Assalamualaikum, ketemu lagi dengan aku ya guys. Hari ini aku mau buatnya soto ceker guys, sama sayap ayam ya. Ada sambelnya dan timun ya. Yuk dengan kerupuk, semakan beda dulu. Mari makan guys. Wah, gimana ini rasanya ya guys? Cabenya merah. Cukuannya dulu ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan guys. Mantap. Oh my god, mantap juga guys. Seger banget. Mantap. Mantap juga guys. Lihat nah. Betul banget guys.
mantap. Satu ya. Pedas. Mantap. Pedasnya. Wah. Wah. Dah. Pedasnya.
Guys. Dulu ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye bye. Assalamualaikum.